Assalamu alaikum. Ofe, mo inn kontan enn tifi, inn gagn 2 mwa e nou inn deside pou marye. Alhamdulillah, lafi se enn personn ki fer tou so salat e li atase avek so din, e mwa osi parey, mo fer tou mo salat e mo fer mo mie pou res dan lobeisans Allah. Avan nou al delavan avek maryaz, nou inn fer salat istikhara. Par lord Allah, mo'nn gagn enn pozitif vibe pou al delavan, me lafi inn koumans fer bann rev tel ke li pe begne, li ena enn personn mor avek li e otour personn mor la ena enn rob de marye. Enn lot rev ki li finn fer, se ke li pe lav enn rob de marye ki kouver de san. Li pe fer plizier bann kosmar koumsi, e konsernan so feelings ki li pe eksperyanse. Se li anvi marye avek mwa. Nou vreman dan le flou, Sheikh, ki nou ti apresie ki si ou ti kapav ed nou pou konsey nou lor la. Alor, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, كان النبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba dir ki li ti pe ansegn nou fer istikhara dan tou bann aksion, vedir bann desizion, dan tou bann kiksoz ki nou antreprann. Alor, maryaz, se enn kiksoz ki tre neseser ki nou fer istikhara. E parfwa arive, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم." Parfwa arive, nou kapav trouv enn kiksoz ki pa bon pou nou, me an realite li bon pou nou. "وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم." E parfwa arive, nou kontan enn kiksoz, me kiksoz la li pa bon pou nou. "والله يعلم وأنتم لا تعلمون." Allah li kone, me nou, nou pa kone. Allah li konn le pase, le prezan, le fitir, e nou, nou pa konn le prezan mem, nou pa konn li konpletman, le pase, nou pa kone konpletman, le fitir, nou pa konn nanye. Alor, pou set rezon ki li rekomande fer istikhara dan bann kiksoz ki, si sa tourn mal, kapav vinn enn problem pou nou. Alor, donk, maryaz, se enn kiksoz ki tre inportan dan lavi enn dimoun, e si nou mal pran bann desizion, so sekel li reste avi sa. Alor, donk, fer istikhara. Me avan fer istikhara, toudabor, nou fer nou lintelizans, vedir travay. E Allah finn donn nou lintelizans, nou fer li travay, nou gete eski sa tifi la li konpatib avek nou. Tifi la li bizin gete eski sa garson la li konpatib, kote ledikasion, kote, vedir, stati familial, par exanp, li rekomande ki zot ena konpatibilite. E osi kote, vedir, manier de viv, mindset, et cetera. Si zot trouv zot konpatib, answit, vedir, bizin gete eski dan lapratik, eski sa garson la pou kapav pran responsabilite maryaz, eski li ena enn sans de responsabilite, eski li ena enn lakaz, eski kot sa pou reste, eski li pratik ki pou res an fami oubien si li ena enn lakaz, e eski li ena enn travay, vedir li ena enn travay solid, ki stab. Alor, donk sa se lor nou kapasite, bazan lor nou lintelizans pou nou kapav reflesi. Kan nou fini reflesi dan sa kontex, dezieman, nou pran konsey avek bann dimoun saz, ki kapav konsey nou, eski sa tifi la li pou bon dan nou lavi, oubien garson la, tifi la li demande eski sa garson la pou bon dan so lavi. Bann dimoun ki ena lexperyans de lavi, li kapav konsey li. E an trwaziem lie, li fer istikhara. Alor, istikhara, se kwa? Nou fer de rakat nafil, e nou pena ler, e pena nonb de zour. Si nou kapav fer li maximum 2 zour avan nou pran desizion, nou fer li. Alor, nou fer istikhara, ena so dua spesial. An bref, sa dua la, nou pe demann Allah ki li konn tou kiksoz de linvizib, gid nou ver le bon swa. Si li trouve sa swa, sa desizion ki nou pe al pran la, desizion de maryaz, li bon pou nou, pou nou din, pou nou relizion e pou nou lavi, vedir a kour term e a lon term, alor, fasilit nou ver sa. Me si li trouve ke sa li pa bon pou nou, pou nou din e pou nou lavi a kour term e a lon term, alor, ki li donn nou enn meyer alternatif, li elwagn nou avek sa kiksoz la. Alor, kan enn dimoun inn fer istikhara pou pran desizion, e sa ki pli probab, se ke li pou trouv bann obstak dan so semin. Si li trouve ke sa kiksoz la pa bon pou li, pou ena bann obstak dan so semin. E si kiksoz la bon pou li, li pou trouv sa kiksoz la vinn fasil, bann obstak anleve. Sa se premie reper pou nou kapav kone eski nou al delavan oubien non. Dezieman, nou pou santi enn trankilite dan leker oubien enn boulversman. Si nou trouv bann boulversman pe vini, alor nou trouve, sa vedir ke sa li pa bon pou nou. Trwaziem, posibleman osi, li pa neseser ki nou kapav reve. Alor, si sa tifi la pe koz vre, li sinser dan so rev ki li pe rakonte, alor donk sa tifi la, li pa'nn fer pou ou. Ou pa'nn fer pou li, setadir sa tifi la, ou pa'nn fer pou li. Kapav ou, de ou kote, vedir ke sa tifi la, li ena tou bann kalite ki pou kapav fer li vinn enn bon madam pou ou, me de lot kote, petet pou sa tifi la, ou pa fit pou sa tifi la. Alor donk, dan se ka, si toulede sinser dan zot parol, alor donk, nou evit sa relasion la, e ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot enn meyer. Kestion swivan.